Dyma Coedwig Mwyngloddiau Aur Dolaucothi yn ne Cymru. Mae hon yn ardal bwysig o ran archaeoleg, mae yna ddyfr ffosydd, tancau dŵr, cafnau golchi a chloddfeydd Rhufeinig yn croesi'r safle. Yn y Coedwig, roedd angen cael gwared ar 9 hectr o goed oedd wedi heintio a chleddyf coed llarwydd. Roedd nifer o heriau'n perthyn i'r safle. Doedd dim mynediad i gymryd pren allan o'r Coedwig, a gall peiriannau trwm ddifrodur nodweddion archaeolegol. Fe weithiodd Cyfoeth Naturiol Cymru'n agos gyda cadw yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol, Ymddiriedolaeth Archaeolegol Dyfed a Thirfeddiannwyr Lleol i ddod o hyd i ateb. Aeth cwmni Thompson's Brothers Timber Harvesting ati i ddylunio system arloesol ar gyfer cwympo a symud y pren. Cafodd coed ei torri'n ddarnau bach a'i danfon mewn sibiau ar draws y tir a'r gebl oedd mewn sawl metr uwch ben y gwaith Rhufeinig i lawr y llethr at ardal ddanio islaw. Mae'r holl bren a dorwyd wedi werthu fel biodanwydd sy'n ffynhonell ynni adnewyddiadwy ac yn cefnogi'r economi leol. Gan fod yr ardal wedi dynodi'n goedir hynafol, bydd yn cael ei hadfer ar rhywogaethau coed brodorol, fel derw a chyll. Drwy lwyddo i ddatblygu dull cyniafu sensitif, roedd modd cael gwared ar y coed heintiedig yn ddiogel a gwarchog yr henebion cofrestredig yn ôl ei cothi.